Thank you. On finit avec Pierre Jézéquel pour le coche carouette. Pour les femmes, cinquième, Leroy Elisa. Quatrième, Desmond Capucine. Troisième, Gwénola Kerry. Deuxième, le Gouenec Sarah. Première, Hénaf Christine. Et les hommes, cinquième, Kououéné Arnaud. Quatrième, Péchard Alexandre. Troisième, Ramois et Oran. Deuxième, Joannick Jean-Yves. Premier, André